Вести. Дагестан. Дал карама чыкалта. Мид вақт хайр, хюрметли радио одыхта кадап цубур. Дагыстанат радио эфира Рутул чылылат передача башламиша ара. Дагыстанат радио одыхта FM вешне худ нарыхыд Махачкалдит шерди, вешне юкутна худ Дербентит шерди, вешне саки Хасюртит шерди убур касус екесе. Гыйгат передача вос азыр редактор Шафика Бабаевара, режиссерат пультадаха Зайнаб Вагабова. Дагыстан Республикадет улухат Сергей Меликов ехыри ихти Рутул района. Сахусты ми таныш ешірі мхат муқаат сахусты мектебет голах мухан. Миди хыны мештағылдит кеф кефиеттит лагерere голах вара. Ми лагере йыға тақа хыны мерсіт атур ура нәхан халма құдғыре. Ми бішіз кефкет эстесене шарайет бұр яратмышы ыра. Дагыстан Республикадет улухат Сергей Меликов миди ат хыны мешухан алгыри, хуткуп суал бұры ыре, ми бішті проблема мухан, кыргат голах мухан таныш ешірі. Мине охуре мирджетсы да ми мектебе капиталат ремонтат голах быргыргасы. Мида кеми манар дыхыри Охты ватанды давиды гамидишет биши сихер ат мемориалат памятникеде. Миди бучымыт десте бурхихер, охты ватанды давиды дыркыт бурке, бисати Украинады гыргат военной операцияма иштирак бур егыт бурке, ек кыткары. Охты ватанды давиды ихтирутул района иштирак егыр аны ей хибыдағзыр тұқынды инсанашы. Хелеми бурдыхыри райондыд меркезі ат поликлиникады. Меркезет больницадыт қолуғат Равиль Ибрагимовара, республикадыт қолуға нес ихтилат бұры ыре инсанашты сағлам валды обухон бадана больницады шыв голах бір гыргарды, шыв шарает бір ады, шыв күмек бір мебишес лазым эди хор. Сергей Меликовара доктора шухан, миди күтір ад едет бишухан, персонал ахуан балат ихтилат бұры ыре. Мидаки сиене бұрсыт адышыр тыхыре райондет администрациядет идарады. Миди райондет социалатна экономикадет голахмыс а эди иджлас выгыре. Райондет администрациядет голухат Ибрагим Ибрагимовара сиене гыргат голах мыкляды малумат бұрвыре. Рутул районаки Дагыстан Республикадет голухат Сергей Меликов ехыре Курахтыд района. Мисахусты гақыры ирки хурмуқаат хибудвешне қаттыхыны мешес ер ат интернат мектебахта. Ми мектебес вур аны Россия дигит Зайнуддин Батманова тур. Миманашыс агу ори ми мектебе ат музей сағлам валит пункт китапхана ваматы ер бұр. Хелеки дыхырими бұр курахтыд районат Кабир хумуқаат докторашты амбулаторияты. Республикадыт улухат районты жамаат духан алгыры, хуткуп суал быры ыри, хелеки администрациядыт улуға бишухан, райондыт социалатна экономикадыт голахмыс аиды иджлас выгыры. Дүзгүнді мидады малумат бұр евос вусы мирджет передачады. Дагыстан Республикадыт улуғат Сергей Меликовара выгыри иджлас Республикадыт экономикадыс назарата ат штабахан. Медуху кетер ай балат суал бір. Мимыт арыты кини е суал. Избирбаштыт шерде қодағзы научут хустысыда кучур ат. Хибдевеште инсанашыс ервикисты больница лузава ат суал. Шуна оле гыргара аты. Матыки балат суал. Қодағзы нацуюк ут хустысыда миголах бір лузу ай. Мибейдене Дагыстан Республикадыт улуғат Сергей Меликов избирбашты ехыйне мин емесләт бір ай ми мектеп бәм ва асхур. Ама ми суал алагыйга ки Россияда сағлам валит министерствоты лиғыр атышрухура. Сергей Меликовара ми голах мыскыргат министерство мыткулуга бишес төһмет бұры аре. ЖКХ дет строительство дет министр Артур Сулейманова раухуре ми проекта документ бұр цинықы ыригара. Исхойне саса документ мыт вақт есе қившир а. Ми проекта сала экспертиза ки лазым ве. Республика дет улуга неме бишес вақт выр аны ве. Августа цахустейк ама ми суал бұр қайдыды ия охор. Хелеми бишиху гет суал бур республикада ад мектеп бурма капиталат ремонт бур гыргат голахмыс а эдди. Ми проект мыкляды малумат бур вори иджласасы ташыт бишис Дагыстан дет қалевы ынетнем дет министр Яхья Бучаевара. Республикада ад муниципалат тешкилатнами голах бур гыргас хур хөкиметет хазнада сикыр а самиллиард нарыхы 2 миллион тангы дет. Гыйгат йыга йоцонасын да объекта голах бур ива шенака гыргара. Миди 30% голах мыт йыгыр ПМ. Хипцер научта объектма хуцона худ процент. Дагестан голахмуд йыгыра. Иханами голах пыргига гыргара аны кезлярды, кулидит, навалактит, кайтагдит, ботлихтит районма. Вешне цолшта объект мала голах пыр четинена кыгыргара а. Хелеме бише ихтилат пырыри, Шамильский района атхибда хурмукат мектепет ремонтат голах пыр шуна гыргара адыхур. Ми голах мыла Дагестан республикадыт улугат неразина аргыры. Республикадыт улуган еми бишес савазды хунду вақт вор анаве голах пыр кайдыды эя хур. Мини охуре эгер севхер ат вақтынды ми голах пыр кайдыды эже юхна ми проект мут улуга пыр голах мыла азатта асы. Дагестандет правительство децедрейца хуста заместитель Манвел Мажонцара Сергей Меликовара выкыргат ичла самалумат пырвыр ай қодағзыр нақанна қойт хусты қодағзыр нақанна хибут хусты сыдырмыт қойдет сезонас шуна hazır валды бір гыргара адыхур. Ми голах бір гыргасты киштапсыт авы ыр Ми программа духан республикадет жилищный фондат голах бір сигым вырцат котельный бір hazırы ыригара. Цина асты бір анакон вақтында анами бір цина ыригара. Ремонт бір астымыз ремонт бір ыр. Қойне ишлемише асты ресурс бір адышна ачат гымпадана вақтында ана hazır валты бір ыригара. Республикадет шерма районма диспетчерішті бригада бір hazırы ыригара. Саким деқейті ыры суал бір Россия тихур тешкелат мыра hazırы ыр ат программадыс. Ми программа тухон мы едвешне йолцон рыхыт миллион танкы цикасы республикадет хозяйство ма миколах бір кыргасхур. Ми бур ишлемише асы энергетикадет объект бір қайдес hazırы ымпадана. ЖКХ объект бір hazırы асхур саки газат итарамыт колах бір қайдеде иесхур. Иджласат ахирес Дагестан республикадет улугат Сергей Меликовара медисит адышир адбиши саки муниципалат тешкелат мут кулуга бишес тапшырмиши ыр аны медиху гетер ат суал бір лазымдыка оля гырга хор. Инсан ашты яшайыш ихы ымпадана, хынымешис ихана қалева асты, майлимешис ихана голахва асты шарайт бір яратмышы ырыгараева мектебір көч усма. Саки ево чалык тышырыгара Дагыстанды тарихетна архитектурадыт объект бір охус, Дагыстанды итқар ат миман ашыс ми бираку ас, Исхуйне йығ туристер балаты ихти Дагыстанды туру от, милап йыхту голах ве. Шута бала Дагыстанды туристер итқырды, ады хунки ихти экономикадыс йыхайы. Дагыстандыкилады малумат бір Россия дедреги омыз, матты өлкемыз агу асы. Ево чалык тышырыгара ихти Дагыстан республикадыт быгадыйы бытрат ишин бадана. Махачкалдет шеерте аддусвалит халавы гыри Дагыстандет общественный палата дет иджлас. Меди Дагыстандет мухот хозяйство дет голах бір қайды эйим баданы гыргат программамыз. Сакисывы мыды райома туризма дет голах бір егін баданы гыргасты. Голах мыз фикир вори. Ми бише балат фикир вор аныве районды газвы гыргат программа дыске. Россия дет президент Владимир Путин ара тестик вор аныве программа одағзырна қанайы отхустысы дет ахире ама ихте республика дет сене районма мухма газвы гыргас хор. Ми программа тухан балат халма, хөкемете сура көмек бұрвыр, субсидия бұрвыр, михала газ вугыр газ викесі. Эгер хәр не жуду хала газ вугыр анакон, медет документ бұр сыты субсидия бұр келешус екесі. Февралет қанайы құтқустырыла кач ор Донецкий не Луганский республикама ешемиште инсанашты ешайшет эслах валды овухот военная операция бір гыргара. Меде ихте Дагыстандады балат жейлешеке иштирак бір егірі. Меде тырқыт бір кедішірі. Дагыстан республикадыт улуғат кып-кып месет хизам мухан görüşmüşiri ора. Ме бишіз көмек бір лазымды бишіз көмек бір вұрц ара. Ме бишіз чәл бірға ара, сағолва ара. Ми ғырма Дагыстанды қит аныды эй. Меде гыргат операцияма иштирак егіт ихте Дагыстандет хөкеметет гвардиядет ишчиер. Ме бишіз Дагыстанда жамахты цурас ені биші сağ olvu öre, sağdı can bir şatты yek bir arzuламышы öre, dünyada islah valdı vişi, халма бақт берекет виши хуре.